kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔ jäl gɛr mam mam thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram ɛmɛ nɛy. Rual in ci tuɔɔk rɛy luaak Kuɔth kiɛ rɛy duel Kuɔth kä Nazarene kä Uganda cɛ com ni kɛ ba pastor kiɛ Ramadan in la bo̱o̱th rɛy luaak Kuɔth kä Nazarene, mi cɔal kɛ Pastor Kim Thok, cɛ cop kɛ ba jɛ yɛn kɛ ca jɛ gɔany cɛ raan cɛ jɛ näk, ɛn itin kɔn tekɛn kɛ rual. Ɛn rual lɛ ci tuɔɔk kam ji̱ luaak Kuɔth kiɛ ni di la Nuɛri tin te kä Uganda, kä Nazarene, kiɛ ni tin kɔn tin pal kä Nazarene, kiɛ bo̱o̱th tin kɔn la bo̱o̱th luaak Kuɔth tin bo̱o̱th kɛ ji̱ Nazarene, kam Reverend John Yual Ŋuth kɛnɛ Pastor Simon Kim Thok Chol kɛnɛ buankiɛn, cɛ tuɔɔk kä cikɛ rɔ̱diɛn da̱a̱k ɛ lo̱ pal kɛ go̱o̱li. Ɛn täämɛ ca Pastor Kim ca lat ɛn ɣöö ca lip luk kɛ ɣöö derɛ luaadɛ, derɛ jɛ muc kɛ ciötdɔ̱diɛn, cɛ dee ŋot cɔlɛ jɛ in Nazarene, kä cɛ lo̱k, cɛ wee ɛn Nazarene ɛ ciötdan kɔn diaal, ɛ cɛn dee tekɛ ciötdɔ̱diɛn mi dee wä rɛl kärɔadä, ɛ jɛn ciötdan ba cɔl ɛmɔ. Mëë cɛ lo̱k ɛn gua̱th ɛmɔ, wa ci naath nyɔk ɛ jiɛn, ca polisni ca kɛ wä la̱r lär, ci naath ben kä Pastor Kim ca jiök ɛ ji̱n, bi luaak Kuɔthdu, bi jɛ gɛk kiɛ ba jɛ gɛk ɛ kumɛ ɛn te rɛy wec kä Uganda, kɛ ɣöö ji̱n, ci raan ci jɛ näk kiɛ ca lat ɣöö ci raan ci jɛ näk, kä ji̱n ɛ ji̱n dec. Cɛ gɔaa ɛn ɣöö bi ŋot kɛ mi bi bo̱th kiɛ bi ji̱n ram mi bi pal ɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛn yɛn ɛ buɔ̱ndu. Ɛn ɛmɛ jɛn daanɔ ci rɔɔdɛ la̱t kam bo̱o̱thni rɛy wec kä Uganda, rɛy luaak Kuɔth tin cɔal kɛ Nazarene. Jɛn lɛr daanɔ di yɛn liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, bia tekɛ mal.